Les insultes ne me font rien. Les gens m'ont insulté, ils ont insulté mes parents. Ça ne m'a jamais changé la personne que je suis aujourd'hui. Je parle des choses qui sont vraiment intéressantes. Je suis entré euh, d'encourager nos enfants, nos mamans d'aller loin d'aller leurs projets pour avoir un avenir meilleur. Juste pour jeter des fleurs à Keina Monique Ipupa. Je suis insulté par quatre personnes à m'envoyer des messages sur WhatsApp, soit disant que les gens ont dit beaucoup de choses, mais moi je sais la vérité et je vais rester sur ma ligne de vérité. Je vais parler de l'éducation des. Nikimenga et Nana Ketchup Nana Ketchup avec Marcosé Qui a déjà fait un affaire Marcosé est devenu papa à ceux qui ne le savent pas Et de l'autre côté je vais parler de Keina Poupa avec licence Deux affaires des mêmes pères Avec deux Visions différentes Il y a vision, il y a Mutakala Vision sexuelle et vision éducative Vision euh, Estudiantine vision sexuelle ya marcose na bavision ya bafuture ya keina epupa il faut être franc et il faut être clair dans le dire ce moi gilmas noko ya banamoyomba batoto je dis les choses comme elles sont combien de fois les gens ont insulte nikimenga bipolaire les gens ont ataque nikimenga insultés calomnies par de tnte fli par lui même par de wario par tout le monde même grace mbisi carine mocoze tout le monde est venu insulter nikimenga toute sorte de siltes ont été lancés à faveur de ma sœur el na jamais dimo avec son éducation ela di bofingelaka na papa ya bana ti bofingaka ngai pandant que kotoyo, nnakecaaza kotinda bato elea toujours envoyer les gens pour attaquer elea envoyer plus de d0x fois tina ipoupa e pour insulter les gens mais nekimenga na jamais rien di ela toujours gardé so cap éducatif so cap pour éduquer ses anfants lelo tozomona ajourd'hui ovoa que marcose au lieu de continuer avecles Il a fait affaire, il est devenu papa à l'âge de 20 ans. Keina Ipoupa, à l'âge de 20 ans, elle a, fait, elle a eu une licence à droit. Pourquoi ne pas féliciter la fille qui excelle, qui a une vision dans l'avenir, une fille qui peut diriger l'Union européenne, une fille qui pourra un jour changer les choses, comme changer les choses, comme changer le monde, amener le monde dans une autre direction C'est la fille que moi, je. Je, je félicite, qu'elles ne sont pas nombreuses dans la communauté. Vous voulez que je puisse féliciter quelqu'un qui fait affaire à l'âge de 20 ans Vous voulez que je puisse euh, féliciter Marcos qui n'a même pas fait le collège, mais juste fait des affaires Lui, à l'âge de, de 20 ans, il n'y a que mes mamans à WAPI. À l'âge de 20 ans, il ne travaille pas. Il n'a pas de travail. Il n'a pas d'emploi. Il va faire quoi avec l'affaire Mais malheureusement, on dit que. o voi niki menga o voit euh, nanakecap voi que a trallement une très grande différence nanakecap etrai de montrer la fin de so, so fils donc sogmaje <laughs> oh, le congo est bizarre mais pendant que à ce moment là niki menga azolakisa diplôme de sa fille

olia kosepela kobɛta maboko dabamarcose nyonso baza kobeneficie na honner ya keina ipupa me bambwario baza korekonaitre yango te famil eza korekonaitre me bawarior baza korekonaitre yango te yango naza koloba nikimenge esika oza do, a u buata apix de te pa onedoneeeo edoeke secona Ce que Menga avait, c'est ce qu'elle a donné à ses enfants. Les gens, des réseaux sociaux, qu'on a aussi sa classe. Mais, baza prouver tout. tout. Les contraires. Et ces enfants là prouvent les contraires au monde que malgré que je peux faire mes TikToks, sur les réseaux sociaux, mais je suis capable aussi d'assimiler mes cours et puis d'aller faire la différence et de faire l'honneur à mes parents, d'honorer mes parents. Et puis, comment ce qu'on a c'est mon affaire aussi c'est mon neveu mais je ne suis pas fier de ses comportements je ne suis pas fier na makamozako sala puisque ma joie c'est de voir marcosé à kené na collège na université a azalata gradia ya pamba il ne faut pas que si sa classe na 26 a comme il puis Oza Koloba. danger il n'est pas danger être danger c'est avoir des avoir, euh, de, avoir euh, vivre ses rêves wana nde kozala danger sica motu lo kola keina epoupa keina moniqe epoupa elle vit déjà ses rêves ses rêves était d'être euh, licencie ela fait ça maintenant elle a de, de nouveaux rêves pou azala euh, azoa maîtrise pour moi j'aime quel puise elle est encore jèune pourquoi pas faire les doctorat avoirazala doc docteur azwi deja licence akozwa maitrise na âge na ye akozala mpe docter epui tomoni ke un jour apostule na parlement ya france bazwi pe ye apostule na uion eropenne bazwi pe ye monimwamwana ba ba28az de na, na rlementropeazakolobela pe bato pe bapresidntatwana baza koyoka badéputé eropen baza koyoka mwana aza kolobaa eloko toza nango mposa bolingi kaka bozala na bato lokola bamarte soki boolski boolesoki n boxere oyo moyibi bozolinga bato ya boye boza kobetela bango mabokɔ bato ya boye azokende kobunda catch soki azakobunda box aza korepresente okeka mpai me moto lokola keina epoupa el prepresente mpay si ele ontinute p se aza koexceler telema bie da ses étude aza koxe telema bie da, da ses affares epui mwana ya boye olie communauté mobimbi ezala nsima na ye topesa ye support tolakisa ye ke toza nsima na ye oomonaka bapeti moko babamb ba peti lepetikino pas d avenir napesi babe matundu bamboti ya pasan nazoprndre binotedo eloko moke lokola kosuporte baeuvre ya malamu na comunaté vous voye a vraiment ces dificile mai soki paster mokuna az alakisi motu akala boza kokende pena bodonk bino tou boza kozwa ata ya kokende kotala biloko ya boye mei mwana muke ya kominauté na biso aza kozwa balicense olebi biso mpe totyela yango miso to encourae ye toza kosebaze na babetize ya pambapamba na communauté ngai nazoloba nakocontinue toujours kolobela des euvres kiso bénéfique dans la communauté élever la femme congolaise protéger la femme africaine a ces modroit etce modevoir ce que jai fait ilfut bato mionso mpe bázala wana mpo na kopesa bango mpe enada e coup de pouce puisque juste moi Ça ne peut pas suffire. J'ai besoin aussi d'autres personnes qui voient l'excellence dans la communauté et puis jeter des fleurs dans la Ça va faire du bien dans la communauté. C'est une femme, pour l'âge à 20 ans, c'est une femme à féliciter. Moi, c'est une femme qui a été faite. Les papas de. Mais malgré ça, mwana aza tte ote mwana aza focus e ayebi ba objective na ye aza na baprojet na ba ambition topese quadmeme mwa nini applaudissemet wana nde mosala na ngai ma soki bosepeli nayngo te etali bino mei ngai aoenazosepela na. Na, na ba aktio wana jtem trop mafille maniese keina monique ipoupa kele bodiete protege continue à, à te donner de la sagesse, de la connaissance, afin qu'un jour tu diriges l'Europe, afin qu'un jour tu tu, un jour tu, tu fais une motion à l'Union européenne et que toute l'Afrique t'acclame. C'est ça. ça. C'est moi Gilles Je vous aime trop. Je vous embrasse. À la prochaine. Bye. Bisous et pas abino tout baba au posaouta langa. Na ba petit oyo ya ser na abino tout na pezbi donbote. Bye.